Sport Sound. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya baf báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun kessú hóbor loi házir óiyum. Foila sátot mari, ziín kemot mari, WY Chowdhury goríyoré Bormar military dá Mog bagiré hás gorí modot gorédde híinor babote hoiyúm buli acá gorír. Ziín niki Rohingya ókkol Bangladecót mare hás goríyoré besara kem, refugee kemot mare sára loiyé hítararé hás gorí, ziín niki dahait party ókkol hás gorí WY r godfather ókkol asé, WY tablet or king ókkol asé, ítara tarár átiyaror bol loi, thiañr bol loiyoré becá bicí zulum ókkol gorér ar kemot mare becá bicí dhor ókkol foida gorí féledde, yiánoré hás goríyoré dahá zar. Ziín niki Bormattún hás gorí ziín niki nicár tablet ókkol asé, iínoré Bangladecót mare hás gorí nize becót mare átiyar ókkol becá bicí estemal gorédde, hás goríyoré kessú dahait party ziín bóle Nobi Husen hoiyóre uggúa dahait, híbar uggúa guruf, baade zibá niki Monna buli hoiyóre asé, ítar uggúa guruf, tará dunúzon WY tablet or godfather ókkol ar hítara kem ókkolot mare WY tablet supply gorér ar zentará héndilla supply goríte inkar gorér, taráre mari féler ar gañraiyóre añzai féler, endilla endilla gorér. Ar ítara dunúzon hás goríyoré Rohingya ókkol zedún niki asé hás gorí kemot mare ítararé becá bicí hálot hóraf ókkol gorí féler. Yíanolla ziín niki nicár tablet ókkol besa kina gorédde hás goríyoré Nobi Husen, Munna, Munna hoóde híbar dusára ekkán nam asé Abdul Zobbor buli hoiyóre, ar uggúa óilde Cáf Miya buli hoiyóre asé. Ítara hás goríyoré kemot mare héndilla WY tablet ókkol becá bicí supply ókkol gorónor zoriya kemot mare becá bicí dhor ókkol foida gorí féler buli hoiyóre hás gorí Mongdo Daily News ot mare leikké dé héttun zana giyé. Ar hítara Bormattún ziín niki tablet ókkol asé, iínoré loiyoré Bangladecót mare foóñse beccót tará átiyar ókkol becá bicí estemal gorér, ar ziín niki yaba tablet ókkol asé, híinoré meçittún áñçiyoré fargarar ar fanittún no loi ar gáñitta loiyoré hás goríyoré tarár torfóttun endilla fargarar dé, ziín niki Bormar bútore tablet or harhána ókkol hás goríyoré asé, híinoré military ókkole fain sain gorédde héndilla asé, ar rati dhongot mare ziín niki Mog bagi ókkol asé, taráro héndilla factory ókkol, nicár dabai ókkol banade héndilla factory ókkol asé, iínor sairó dhagottún Arkan Army r member ókkole security diyoré raikké. Héndilla taráttun tablet ókkol loiyoré Bangladecót mare besa kina gorér, ar Rohingya ókkolor bodnami gorér, Rohingya ókkol Bangladecót mare tái no fare fán, héndilla zulum ókkol gorér, ar Bangladeci ókkole rahám goríyoré Rohingya ókkoloré sára diyé dé híinoré ítara golot estemal gorí Rohingya ókkoloré bazai dedde yiánoré hás goríyoré dahá zar. Ar hás gorí ziín niki yaba tablet ókkol asé, hítara ziín niki yaba tablet or yeke borof banaiyóre hás goríyoré sabon banai héndilla gorí lizadde, hítara ulda goríyoré becá bicí Rohingya ókkol tarár hélaf matilíyo, taráre héndilla dóri añzai féler, yáto mari féler, gañrai féler, endilla gorédde. Yíanolla Rohingya ókkol kemot mare ehón becá bicí zulumot, becá bicí dhorot mare asé dé yíanoré dahá zar. Ar héndilla tarár torfóttun ziín niki tablet ókkol besa kina gorér, iínoré tará zodi dóra foredde óite gile, híin ARSA r member héng hoiyóre bazai dibolla endilla yar age kucíc goittó. Ehón zettót mara ARSA yó nai, ar hítarar honó hotá bazai di no faredde yíanolla Bangladecór hókumote sál haça gorí ót faiyé dé endilla gunda faáthi, dahait faáthi iíne tablet ókkol besa kina gorédde híanoré héndilla beca beci dóri felaiyé dé yíanoré dahá zar. Ar héndilla ódode maiyafuaindóre yó átiyar ókkol dedde yíanoré dahá zar, maiyafuaindóre yó besa kina diya abar maiyafuain híinoré itarar torfóttun biyá goríbo enkoi lalsí diyoré ódode tablet híinoré besa kina gorábar ar maiyafuain híinoré átiyar ó dedde híanoré yó héndilla fotó ókkol Facebook or mare uçédde híanoré yó Mongdo Daily News or mare leikké dé híanoré dahá zar. Ar ziín niki Nobi Húsonor dá Monnúa gurúfor dahait gurúf ítarar faáthi ziín niki Idiris, Moruwan, Islam, baade Jabu, Halafutu, hóde hítara Unsi Farangor kemor mare hás goríyoré táke dé zibá niki Nobi Húsonor dá Monnúa hóde hítara itaráre úsong goré. Ar ziín niki Kutub Along refugee camp asé, héçe Abbas, Umor, Ali Miya hóde hítara héndilla kemor mare beca beci dhor foida gorí felaiyé. Rohingya ókkolé tarár nam fúnile edda beca beci dhora de yíanoré hás gorí dahá za. Kiyólla hítarar kélaf honó hotá abas tulíle ítara añzai féle, mari féle, yáto ARSA loi taallukat asé buli hoi Bangladecór hókumotoré gosái dide yíanor dhoore Rohingya ókkol ehón beca beci duk tokolifor mare asé de yían dahá zar. Ar ziín niki Bangladecór fulic APBN asé, ibár torfóttun Nobi Húson hóde hítare dá Monnúa hóde hítarar ziín niki dahait ókkol asé, itarar héndilla nicár dabai ókkol besa kina gorédde héndilla manúic 30 dinor mare, héndilla kessú din, 2-3 dinor mare yíantu 30 zon foijjonto taráre dóijje buli hoiyóre hás goríyoré hoiyé. Ar héndilla dóri felaiyé dé hítararé, ar ziín niki dóra no foré hítararé yó tuai tai dóribolla, ar den tará dóra foijjé hítararé kanuni torika loiyóre sáza dibolla buliyóre hás gorí Bangladecór kemottún Rohingya ókkolé Bangladecór hókumotoré dorhás goijjé dé yíanoré yó hás goríyoré dahá zar. Ar itara ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítararé dá Bormar hókumotoré héndilla faida diyoré tará átiyar kini fare dé héndilla rasta ókkol, yaba tablet ókkol besa kina gorá bái héndilla taráre faida gorí dedde mani óilde itara Bormar military dalal ókkol ar Arkan Armyr dalal ókkol, itara taráre foicá ola gorí de, itara átiyar kine ar bar Rohingya ókkolóre átiyar híin loi zulum gorí de, yíano hás gorí pumpo goré. Ar yían óilde Bangladecór kemor hás goríyoré hóbor. Ar ziín niki Rohingya ókkol ehón decór bútore asé, ítara yó héndilla beca beci duk tokolifor mare asé dé yíanoré dahá zar. Héndilla ziín niki 2012 baade besára kemor mare, IDP kemor mare táikke hítararé yó héndilla zaga lari dibo buli hoiyóre Bormar hókumotor torfottún hoór. Ar ehón ziín niki Sai Kaunsilor wenji ókkol asé, itarar ziín niki Lawaka wenji thana asé, iínor torfottún 1 tarík 4 mac 2022 mare hás goríyoré aidde macór 1 taríkor loti eriya binna 4 baze loti zedún niki pablik ókkol asé, hítarattún sófor záfor dóite gile, honó hoda hotelor mare táka forer, honó hoda góror mare táka forer dóite gile, manúic íbattún esrain thain gorá forer goile, map pointing card loiyóre, ID card loiyóre, ítarattún thain gorá foribó. Yar age zendilla niki farar OHM or token za ókkol loiyóre, yáto punzelle loiyóre, hás goríyoré ziín niki sófor goittó ar thain goittó dé héndilla nofaribó buli hoiyóre hoiyé dé híanoré dahá giyé. Ar héçe aró hoiyé dé hondilla hoilé, ziín niki naingan táke ókkol héndilla zali fadde óite gile, yáto ID card diyan fadde óite gile kanun mutabek doromoró action loibó buli hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki Lawakar torfottún elan goijjé dé híinor mutabek hás goríyoré zibá niki Pengki Simengki uggúa naingan táke ókkol dibolla buli hoiyóre hás gorí entezam goijjé, híinor mare kessú kessú zaga ókkolor mare héndilla entezamiyot loiyóre der, kessú tháiyon dá zaga ókkolor mare ar Bormá agagura hás goríyoré Bormár dá Cina koum ziín asé híin, baade Bormár Hindu koum ókkol, Musolman ókkol ar Kiristan ókkol asé dé, ar hás gorí ziín niki Bormá ókkol asé, hítara dúl goríyoré naingan táke ókkol alok alok zaga ókkolor mare loiti beca beci muckil ói zagói. Kiyólla thiañ foicá beca beci Laukar wenjir zimmadar ókkol hás goríyoré asé dé hítara lode híanolla. Ar Simenki híba loiyóre Mongdu, Butidong, Ratidong mariyó kessú kessú diyé, hí honnínoré diyé hoilé, ziín niki tabbe ókkol asé, iínoré diyé. Kiyólla hoilé, ítara tarár hóbor gua boniyóre endilla ham goré dé yíanolla. Ar ziín niki oinno manúicoré dileyó, ítarattún beca beci thiañ loiyóre héndilla naingan táke ókkol thók gorí diyé dé yíanoré hás goríyoré zana giyé. Ar ziín niki manúic ókkol, Ruáingga ókkol 2012 mar besára ói giyói, hítararé zaga lari dibolla hás goríyoré tarár torfóttun héndilla entezam gorédde yíanoré dahá zar, ziín niki Anatin Sai Kaunsil asé híinor torfóttun kéngoijjé dé zibá uggúa niki wenji Doktor Ong Choming hoóde híte 2012 baade ziín niki Ruáingga ókkol héndilla Mogor zulúm hái, military zulúm háiyoré héndilla Ruáingga ókkol baade kame Muslim ókkol asé dé ítara ziyán niki Copyu hoóde zaga, Copyu ziyán niki thon asé Copyu, híanor ziyán niki Cotolong IDP camp asé, híanoré bon gorí felaiyóre, híanottún 1 mail kessú duré, ziyán niki nunor math asé, nunor mathor mare kessú héndilla ódode camp ókkol baindí dé híinor mare zaga lari dibolla buliyóre military torfóttun héndilla beca beci pressure ókkol dedde híanoré hás goríyoré zana giyé. Ar héndilla pressure ókkol diyóre taráre lizaibólla héndilla entezam gorédde híinoré, ziín niki Laoka wenji thana asé, ítarar torfóttuno modot gorédde híanoré zana giyé. Ar ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítara hoódde añára age zeçé accílam, añárár zominot, añárár bíçat, añárár góror mare añára zaiyum dé, añára endilla oinno ekkán zagar mare nozaiyum, yíanor mare faní taní yó beca beci uçé, ar héndilla nunor math banaiyé dé zaga yíanor mare honó hazor nodé, yíanolla añára lizaiyóre dibolla, ódode añáráre sóngot tole kura raikké fare héndilla gorí rakíbolla kucíc gorédde buli hoiyóre hoiyé dé híanoré dahá giyé. Ar NLD hókumotor thaimot mariyó héndilla Ruáingga híine ódode nizor góror mare zaibólla dorhás goilleyó honókka dá tarár torfóttun juab node, ar military torfóttuno ódode taráre arekka dá zagar mare lariyóre dibolla kucíc goré, tarár nizor zomin nizoré nodibolla kucíc gorédde yíanoré hás goríyoré dahá zar. Ar ziín niki Ruáingga asé, hítara lagatar zulumor mare tái giyégoi. Ar bar ziín niki Mog ókkol asé Arkanor mare, ítara nize baze hókumot goríbolla héndilla entezam gorér buli hoiyóre, zibá uggúa niki Mog bagi buli hoi Arkan Army asé, ítara midiyar muúntu aijja 10 bosór baade hás goríyoré uggúa press statement diyé, statement híbar mare tará hoódde añára Arkanor bútore 60% foijjonto, yar age 80% foijjonto añára fain gorí felaiyí, engol ya hoódde ki 60% foijjonto fain gorí felaiyí buli hoiyóre tarár torfóttun Mog hotá loiyóre press statement uggúa goto hailla hás goríyoré dil dé héçe bútore tará 60% foijjonto Arkanor mare tará fain gorí felaiyé buli hoiyóre hoiyé. Ar zibá niki Mog bagir torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé, Kaintu hoóde híte hoóde kessú zagar mare endilla 60%, kessú zagar mare 70% endilla añára fain gorí felaiyí. Ar héçe beca beci zaga mutabek muckilat ókkol asé dé híanolla buliyóre añárar torfóttun endilla gorí gorí faridde. Ar zibá niki Yekain Thalen zin asé híbare, ziín niki Yekain fitu ókkol asé hítara azadi faibolla buliyóre ziín niki larair abas asé ibáre añára lagatar ódode gorí zaiyum buli hoiyóre tarár torfóttun hoiyé. Ar zibá niki Confederate system zendilla niki Odesa mare tará Kobain Óucoken faiyé, héndilla Arkanor mare yó Moge Kobain Óucoken, Kobain Piyatakoin faibolla buliyóre hás gorí lagatar mehénnot gorí zaidde buli hoiyóre zibá niki Kaintuka asé, ítar torfóttun hoiyé dé híanoré dahá giyé. Ar kessú midiyar torfóttun hoódde ziín niki ICJ mare Rohingyar mamala babote hás goríyoré kes kada soler, híanor mare hás gorí Arkan Armir torfóttun keéngua goróne buli hoiyóre sual goijjé bar, ítara hoódde ki zibá niki ULA de Arkan Armi asé, ítarar zibá niki muwada asé, íba beggíline fúan bisar fafán buli hoiyóre héndilla juab diyé, ze óibo goi, ze zara niki zulum háiye ítararé insáf dibolla buliyóre añárar torfóttun furafur toiyar. Ar héndilla oinno zaga ziín niki international community asé, ítarar loiyóre miliyóre añára zorurot ódde ói gile añára hás gorí international community ók yáto dhakor dec ziín niki asé, iín loi mili zuliyóre añárar torfóttun insáf faibolla buliyóre ham gorí zaiyum buli hoiyóre hás goríyoré Kaintuka hoóde hítar torfóttun hoiyé dé híanoré dahá giyé. Ar ziín niki Rohingya ókkol ehón kemor mare asé, hítara héndilla beca beci duk tokolifor mare asé dé asé, ar hítara bisar dedde óite gile hítara bisar no fai, ódde tararó zulum gorédde zeén tara asé, hítara ódde bisar fadde yíanoré dahá zar héndilla. Ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara hoódde añárar bisaror mare hás goríyoré, ziín niki zimmadari diyé dé farar mare asé, ítara poweror golot estemal goríyoré héndilla golot ham ókkol goijjé dé héndilla beca beci asé, ar goijjé dé hítararé tuai taiyóre añára sáñza dir, ar híinor mare ziín niki pablik ókkol asé, ítara moicce né hoiyóre héndilla ziín niki midiya ókkol asé, ítara tuai taiyóre bair gorí mabala híinoré héndilla goríyoré niyalar. Ar héndilla zibá niki ULA asé, híbaré ziín niki tayasi pet, ziín niki torika ókkol asé, híinor mutabek 1840, 54 foijjonto crime rate bisar, ar 1991 foijjonto bisar, héndilla ziín niki crime no, héndilla bisar ókkol diyé, híinor mare ziín niki crime bisar, hosurir bisar asé, híin 1255 foijjonto pecin gorí faijjé, bisar goijjé, ar ziín niki crimeor bisar no de asé, híinor mare 875 gán foijjonto añára bisar goríyoré giyí buli hoiyóre Kaintuka hoóde hítar torfóttun hoiyé. Ar ziín niki ULA de Mog bagir nise asé dé ziín niki zimmadar ókkol ar membor ókkol ar ziín niki farar zimmadar ókkol asé, hítara zaga bozaga héndilla zimmadar ókkol asé dé hítara anaré poweroré estemal goríyoré hítara golot ham ókkol goijjé dé héndilla sobut fottor ókkol beca beci asé dé híinoré asanir sáte bair gorí faijjé. Ar héndilla pablik ókkol ziín niki asé hítara híinor uore razi no dé hían publicly dahá zar. Ar ziín niki thaiya keng ókkol asé, héndilla rep háiye dé maiyafuain ókkol asé, ítararé héndilla sáñza no diyóre, zeén tara zimmadar asé, ítara sáñza no diyóre algoiyé dé asé. Ar ziín niki naingiye muwada ziín niki arama fiu goijjé dé ziín niki Mog bagi ókkol asé, Mog bagi ókkolor ziín niki membor ókkol asé, hítara héndilla zaga zomin hári loiyé dé, hítararé amotto héndilla maitte bar wafes dhaikké dé, héçe héndilla gola haçi felaiyé dé, héndilla golot estemal goijjé dé, héndilla beca beci asé. Ar ziín niki Mog bagir átor nise asé dé, ziín niki zimmadar ókkol asé, ítara poweror golot estemal goijjé dé, hían añára dekkí buli hoiyóre héndilla estemal goijjé, ar ítararé sáñza yó dir buli hoiyé, kintu hone honnánor mare sáñza dedde yíanor babote honó hotá hoiyé dé híano dahá no zar. Ar héndilla ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítara nizor hókore nize loibolla héndilla kucíc nogorér, kessúye goilleyó hítarar uore etek gorédde yían dahá zar. Yíanolla etek gora félai di beggín miliyóre ar zor gulamittú basibolla torika ókkol tuaibá buli DVR News or torfóttun acá gorír. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Añárar Ruáinggar hóbor lagatar muúntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añárattún honó hotá golti óile comment gorí hoibá buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.